di hadapan lelaki ajnabi. Dengan suami hana aurat, cuma tilik kepada kemaluan makruh. Hana aurat dengan suami. Dengan suami satu yang dilarang, masuk pintu belakang. Anal, ya, anal. Anal seks, ya, itu yang dilarang. Laén hana payah tanyong laju. Bèk enteuk tanyong piep susu, dak tanyong oral. Hana tanyong-tanyong. Nyang hanjeuet anal. Masuk melalui pintu belakang. Laén semuanya boleh. Asai ék. Nyoe han ék nyang leumeh dua. Luwat nyoe jih kan, nyang leumeh dua. Suami ajnabi. Mahram. Neuturi mahram. Mahram ureueng inong leumeh sa ilèe yah. Lheueh nyan adék ayah, aduen ayah, aneuk, abang. Ka habéh na lom. Syedara nyang hanjeuet tameukawen nyan nyang ka paih laju. Syedara, syedara, tapi hanjeuet meukawen. Nyan dalam bahasa Arab geukheun mahram. Nyan jeuet deuh atra nyang deuh watèe takeurija. Ureueng inong watèe dikeurija di rumoh. Biasa bajèe nyoe kan, bajèe keurija di rumoh. Ija krông atau siluweue en, leupah teuôt, leupah teuôt, boh beutéh deuh, ujong sapai deuh. Nyan meunyoe dikeue mahram lagèe nyan. Sang nyang geuyue tôb bainas surrati war rukbah. Mom jeuet deuh hana peue-peue, dikeue ayah keu hana galak keu aneuk, di abang keu hana galak keu adék, meunyoe abang droe, meunyoe jih na di luar nikah, nyan keuh nyang keujadian. Hai, nyan keuh. Na teujadi perzinaan antara abang dengan adék, nyan abang di luar nikah. Hana rot-rot tapi. Na perzinaan antara ayah kandung dengan anak kandung, nyan kon kandung, di luar kandung. Ayah nyan awai na aneuk gohlom geumeunikah. Karena meunyoe murni aneuk kandung hana syahwat, han rindu. Meunan cit abang jibunoe, meunyoe murni nyan adék kandung, hana rindu. Padum ka? Lhèe, lam seumayang, ngon suami, ngon mahram. Ajnabi ka lheueh, ka bunoe seluruh tuboh. Ngon inong kafé. Ngon Cina, ngon Yahudi miseue trok. Nyan ureueng inong hanjeuet deuh. Atra nyang biasa geutôb watèe geukeurija lagèe rueng. Padahai inong. Kadang-kadang ureueng inong geutanyoe na kurab bak rueng. Inong kafé nyan jipeugah, "Peue ka ku ureueng inong Islam kurab bak rueng nyoe?" Ya. Geuyue tôb cit. Hanjeuet peuleumah, nyang jeuet peuleumah, ujong-ujong boh beutéh takalon sapai muka. Meunyoe hana salah lôn nyan keuh limong boh tingkatan aurat ureueng inong, teumasok dalam seumayang dan di luar seumayang. Lôn ulang lom, dalam seumayang jeuet deuh muka dan paleuet jaroe, likeue dan likot, deungon ureueng agam ajnabi seuluruh tuboh, dikeue mahram antara pusat dan teuôt geuyue tôb, dikeue inong kafir nyang biasa leumah watèe takeurija jeuet leumah. Badan ka hana teuhah badan ureueng inong watèe keurija, biasa ujong sapai kan, ujong gaki. Dah. Huköm pakai make up dan minyak wangi. Meunyoe bunoe, ureueng inong óh teubiet u luwa ka dalam burqa. Hana deuh. Di dalam peue nyang na, hana masalah. Tetapi minyeuk wangi hanjeuet na teubiet. Make up jeuet, tapi óh watèe geuteubiet u luwa geutôb. Teuka peurtanyaan, keupeue cit tapakai make up meunyoe tatôb? Pakai nak licén muka, nak galak suami, bèk geumeukawen laén. Adak geumeukawen geupiôh bak peuet, hana geupeuleubeh lé. Kareuna kamoe meunoe nyoe lôn peugah rahsia bacut. Phon ureuëng syiek peukawen biasa tanyoe ka keuh teuh nyang piléh lé ureuëng syiek tataat. Hana paih, tamita laén nyang ka buet droe teuh. Tapike-pike paih ngon nyan, dan teunyata hana, tamita laén lom. Nyan pih hana paih, tamita laén lom, kareuna agama ka kheun ho, maka ho. Teutapi meunyoe ureuëng hana meuagama, kareuna tadeungoe inoe. Na nyang limong ipeugah, lhée biet ho. Na keujadian ureuëng Bambong, 17 boh peurumoh. Sang Syiah dari Bandung. Óh geuwoe keunoe u Aceh, geusiwa moto lé tujoh boh aneuk-aneuk geupuwoe mandum. Meunyoe dalam FB keunah, lam Facebook nyan, le that ureuëng-ureuëng nyang le peurumoh. Jadi, untuk suami kadang-kadang nyang hanjeuet bak agama geuperbolehkan untuk teuntram até suami. Lagée contoh, peukeriting ôk kana, hanjeuet bak agama. Koh igoe hanjeuet bak agama. Tapi bila suami menginginkan, jeuet peukeriting ôk. Tapi enteuk tôb, óh jak u keudè, kon jeuet hayak trok u keudè. Di rumoh mantong nak galak suami. Ha, jadi hukum pakai make up dan minyeuk wangi jeuet bagi ureuëng inong, tapi untuk suami. Untuk luwa hanjeuet. Nyoe jinoe mubalek. Nyang keujeuet kamoe pih mubalek. Óh jak u keudè, rab trok sijeuem. Meunyoe tapeuudeb moto payah tapeulon lom. Pulom na lhée boh kama i rumoh, ban lhée boh kama na ikeumubah. Hinoe beudak, hideh lip, hideh lam kama jih minyeuk wangi, na pruet tapreh. Leungan cok jilbab ka hana meukeunong, ka suet nyan. Cok laén, cok bajée. Jinoe peue na istilah roh? Matching, matching. Ka paih bajée hana paih jilbab. Ka paih jilbab hana paih silop. Nyang silop pih na kombinasi ngon bajée cit. Nyan mamandum ka neumeungui droeneuh ureuëng inong keu agam laén, i kamoe pih hana brée meukeureuléng inong laén. Cok. Ka jeuet. Pertanyaan berikutnya, Abu yang mulia, apa pandangan Abu tentang isu-isu yang terkini, yaitu LGBT? Dan bagaimanakah Islam menyelesaikan masalah ini? Terima kasih. LGBT. Peue? L peue? Lesbian. G? Gay, eh? Gay. B? Biseks. Biseks. T? Transgender. Mandum atra nyang geubenci lé agama. Jinoe kareuna agama ka teungoh reuloh muncul. Nyang peurtama bunoe, Bu? L? Lesbian. Ureuëng inong sabe ureuëng inong, meumangat-mangat lagée ureuëng inong ngon ureuëng agam. Han seb alat geupeuseb keudroe. Agama geupeujeuet geutanyoe beda, na inong na agam, pura litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum wa mawaddata wa rahmah. Nyang geuidhin lé Allah beulaén jeunèh. Teuka galak beusaboh jeunèh. Oh lheueh galak meuhan seb keu alat. Meunjreh kan kapaih na peue tapeulôp, na ho tapeulôp, kapaih keudroe. Pakon geutanyoe han ingin lagée Allah Taala atô, nyan beurati ureuëng nyan hana geumeutuhan deungon Tuhan Allah. Karena Allah geuyue lagée jih dan cukup mangat kan? Kan ka teurasa mandum cukup mangat. Di ureuëng inong nyang ka lheueh na lakoe neuci, sabe inong dum na mangat. Oh, trok bak ujong ka hana meuho suet. Ka hana meuho peulôp. Nyan lesbian. Gay peue na? Ilôn guru teupeue. Gay nyan agam ngon agam. Lagèe nyan cit. Seuneubuk meupeulop lam punggong. Hana. Hana mangat cit. Allah Taala ka keutam nyan geubi peue laknat bagi kaum Lut. Meunyoe lesbian hana dalam sejarah, meunyoe liwat na sejarah kaum Nabi Lut. B, peue na? Biseksual. Nyan peue atra? Ah, meunan. Biseksual, keu inong galak, keu agam galak. Nyan pih hanjeuet. Meusti galak keu ureueng inong meunyoe geutanyoe agam, ureueng inong meusti galak keu ureueng agam. Bèk sabe galak, peue nan, tiak sapeue teuk-teuk, inong droe geuh na meujanjang geujak éh ngon geuh nyang agam. Ureueng inong pih ka gadôh, ka geujak éh sabe inong tiak. Hana. Meunan trép transgender. Peue atra nyan? Ureueng inong geutuntut hak nyang sama. Kon. Transgender tukar keulamin. Bèk ilèe alat keulamin tatukar, gigoe takoh beungèh Allah Taala. Idong pesek tapeumancong beungèh Allah Taala. Ôk keuriteng tapeuteupat, ôk teupat tapeukeuriting. Nyan mantong ka beungèh Allah Taala. Keureuna ayat hana lôn tu'oh, bèk ubah-ubah ciptaan Allah. Meunyoe trok bak alat keulamin ka tajak robah, nyan hana peue-peue lé. Mamandum LGBT nyan di luar Islam. Agama Islam sép geuatô lé Allah, sép mangat, sép aman, sép teuntram. Tapi meunyoe meuheuet kon lagèe nyang Allah atô, beurati geutanyoe han tameutuhan lé, han tameu-Allah lé deungon Tuhan Allah.